Hapon. Ayaw na pagpaypay. Ayaw na pagpaypay. Ay, asay mo pag pinapaypay. Ayaw pagsugod pag-agi. Ayan, oh. Nag-barbecue. Barbecue, barbecue kami hapunan namin. Pero hindi na yata hahabulin ng hapunan. Ito yung mga naluto na, oh. Naluto nga tanan. Mangangaon na. Tapos, meron ditong puso. Budigon. Budigon. An budigon ha ira, waray kuan nga, upod nga niyog. Dinhi aton may-ada kasi mas marasa iton. Yan. Adi kami maghahapunan ha gawas. Ha gawas it balay. Kay kun didto kami, nagkumaon kami didto may barbecue, han umabot hin 600. Maupay pa dinhi, katunga la an gastos. Mas makarit pa tam Coke. Padis. Ayan na, oh. Pwede na tumilaw. Ano daw? Age. Amen. Parang seryohan. Amen. Gusto ko na sauce. Okay na. Malambot siya. Tingnan niyo yung ano ko. Tindan ko. Ang ganda siya, di ba? PM lang kayo sa mga may gusto. Para ano ko kayo. Para mapadala sa inyo kung magkano. Anay, kuya. Sa inyo na rin shipping. Bilyaran na kayo, ano, kikinita. Ato na. Nakuha ng kuan. Labi ito, lingkuran. Wala lang kita. Pagkuha ng sauce dito, Toy. Ako nagbahala. Ayaw na, okay na ito. Okay na ini. Yeah. Ayaw paghimo, let's Okay na. Ayaw paghimo nga ni dito. Bisuray na sauce. Ikaw na, Toy. Ading budigon. Tutrungaw na ading budigon. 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 Iwaw ng budigon.